Joto ani video no naitongnai rokno puila swkang lamsogo tei hambai bo ma rwo. Tamani khe support khaimani bagwi. Hwnkhe chwng tini nailai phinai chini photo rok de hack wng tongo. Bono nailainai. Hwnkhe kaisa tongo folder Google Photo hinwi tongo. Bono twiwi nailainai. Kaitha nailainai setting. Last hwnkhe chwng chini photo rok video rok de buino oro sogwi tong. Bono bo nailainai, hack de wngwi tong, bono bo nailainai. First o chwng siwi nailaigranai Google Photo tamo, bono siwi nailainai. Hwnkhe jotoni phone o no kaisa Google folder tongo, oro photo ni kaisa folder tongo. Oro automatic photo video rok download wngo. Hwnkhe nwng bono kaham khe sewina nangsinai, hack de wng tong. Tabok swrwng laisinai ta hwnkhe. Hwnkhe swkang thangdi nwng naitukdi, app o thangdi, boni pore oro hinwi Google folder, oro hadi, oro photo hinwi tongo, oro jaga ma hanai da. Hwnkhe boni swkang tei kaisa kok ma salaisinai. Waisa wuisu khe chwng internet rok haino paiwi thango, chwng video rok aswk naiya phano, boni bono haino paiwi thango. Bagwi pai siya, bagwi tini aswk daiti internet paila, o hima halaio ta. Hwnkhe bono chwng bagwi pai silaisinai hwnkhe. Chini group, WhatsApp group rogo bui video rok, photo rok phano upload khai ha hwnkhe chini oro automatic ni download wng thango, download wng hwnkhe chini Google o backup wng thango. Oro jaga download wng thang pai phio. Hwnkhe chini double double no wng tongo download, haini bagwi internet daiti no pai thang hwnkhe bono chwng off khai rwkha hwnkhe chini internet rok save wng sinai. Hwnkhe bono khaini hwnkhe bai khe ma khailai sinai. Oro jaga hadi photo hinwi swijak tongo naidi hi. Bai photo. Oro jaga hadi. Oro hamani pore saka o naidi oro profile, profile hadi. Boni pore oro backup, backup hinwi tongo naidi. Backup is off hinwi swijak tongo saka o. Oro jaga o thangdi. Boni pore three dot o thangdi. Oro backup setting tongnai, backup setting o simphidi, backup setting o oro off khai rwdi. Oro on khai rwkha hwnkhe, hai bono bono haino backup wngwi tongsinai, mane internet nini paisinai. Hwnkhe oro off khai rwdi. Hwnkhe omo kaisa setting paigra laha, hwnkhe tei kaisa swrwng lai phinai, tei kaisa hwnkhe second number hwnkhe nini privacy photo rok ba video rok buino phunuk muchungya hwnkhe nwng bono nukya jar khe khai rwma, bono bai khe khainai. Nwng back khai thangdi, back khai thangmani pore oro jaga tongwi hin naidi, library hin tongo, library o sindi, boni pore oro tongo hin archive hin, archive o sindi. Oro sakani plus tongo naidi. O plus o singwi oro done khai rwdi. Plus hai khe sing hwnkhe oro photo phaisinai, photo ba video tamoni pho khainai hwnkhe oro khai rwha, saka o lai done rwha. Done khai rwkhe oro phai paisinai, bono bui nukliya ta. Hwnkhe ta khe kainwi pi hana, hwnkhe kaitha three number ta hwnkhe belai khe nangmani. Omo khe chini photo rokno ba video rokno bui hack khaiwi de nai tong. Buini email o de backup wng tong chini, bono check khai ma nailainai. Hwnkhe bono khainai hwnkhe bai khe thanglai sinai. Swkang thangdi nwng. O profile o thangdi. Profile o thangmani pore nwng ayang thangdi. Photo setting tongo kaisa option. O jaga thangdi. Photo setting o thangmani pore naidi nwng oro. Oro tola thangdi hi partner sharing. Partner sharing hwnkhe to hai joto buchilaha. Photo share khailaimani partner no. Ani buchilaha bwle, hwnkhe oro jaga o nwng singwi naidi, oro hai nai hwnkhe oro jaga o bui rojak tong hwnkhe oro bui nini backup nai tong hwnkhe nini photo rokno backup nai tong, video photo rok backup nai tong, boni email pa nai ro. Hwnkhe boni email, nini email ya buini email wngkha hwnkhe nwng oro tola o remove khai rwdi, remove khai rwkha hwnkhe nini oroni video wngthung, photo wngthung, bono tei sokliya. Hwnkhe noro remove khai rwya hwnkhe nini oro je photo tongmani, video tongmani thungno bono oro sogwi tongsinai. Nwng siliya bono, oro check khai naidi haini bagwino. Check khai naikha hwnkhe buini oro de nini photo rok, video rok backup sok tong. Oro boni email rwjaknai ta, borok bo nini hack khaila hwnkhe. Hai to hack khaimaya bwle, email rok pho marnai, tongma pho marnai bwle, apps rok pho install khai marnai bwle. Hwnkhe nini oro jaga o email ya buini email hwnkhe nwng bono remove khai rwdi. Hwnkhe nwng share khaisinai hwnkhe belano o jaga star, get star o thangwi nini email ID rwdi. Boni pore o jaga nwng done khai rw hwnkhe sogwi sinai da? Je email rok nwng rwmani or jaga no sogwi sinai da nini photo rok video rok thungphuru? Hwnkhe tini ni bagwi aswkno, jotono no hambai. Tei subscribe khaiya tongo, subscribe khaidi, tei like rok bo khaidi, comment rok bo khaidi, support khailaidi. Tamani hwnkhe support khaikha hwnkhe se omo hai setting rok nangmani nangmani teibo silainai. Ang bo sai khwnarwni bwkha bachanai, aini bagwi subscribe rok, comment rok khailaidi, tei support rok bo khaidi, share rok bo khaidi, nini dol rok no bo share khaidi, nok borok no bo share khaidi, bui siya khe phano hakhe backup najak tongnai, bono sa sama ba samani phone o sama backup najak tong bui bai. Haini bagwi jotono no share khailaidi, joto semani nango. Tini ni bagwi aswkno, jotono no hambai.